Gukwa na nsensemo ya marani meyebonge ya kitutu cha North ase county ya Kisii chinga kichogo sangele birengereryo igoro yechibese chikegancha kya NGCDF mugasolero abamenye abange niko barolekana kwegerera chibese cyo bateba buna nchibwenereti kunwa kurwa se serikali nene ase kelibuna mbagenderete okonyeka kurwa se chire igo ntumuna bakaji ba North kitutu chache tuanchiranire nga CDF agenderere kiara yatokonyire abana kinyagitari nyumba je obisi cyaba chief igontu notore tiga CDF agenderere asomega bogo sangirire birengereryo yikirenwa nabo bisa be committee igoro yo murobelyo iga abo bisa kurwasa abisi yimobunge wensemega umuske Jafeth mukayenya kundi bomenyi nabo bwateni au yokoleka ase skuru ye secondary ya Boiseke ya St Monica nigo bakwanera uboba bwabo kibese kiga kisa koirwa ase chi county bunate bawikira obokoreri ase nchira y'ubwango naigo ase bunge no barayi barabaikira so bwango kuba no nyene chibasari na nao emechando yabe menge gokolerwa aso bwango ase tayari chabisi cyo cyagachire titokonyora konya ng'ombe yeite ito kama twanyora amabere twanywa bamago torentera bone mbuli etabwati amabere guseng'ondi ase gotika chibese chigenderere koba ase CDF ekiagara no tokonyora bobokonyi kurwe kara tugwati skuru togoichoria twaegwa epasari isaini onye no kubwa serikali yaitemente chibese chichase constituency chiba chinyinge eliagara chitokonye chiagache chi skuru cheito ase igonto tageti omonta ira mangana kotini achikoteba ngeke kabeiga ase ngenja maita maiti chibese ga county gochigo chinde chirana naende gochi national ingi chiko iranera na into abantu tuchandiketensa ingi titatigerwa ase chi constituency chikoregasi una chigenderete gokora bamenta bona gwetera ase keganche kyo amagendero amange boiga kolirwe nekeganche kiga niko gegutumeka mona sukongura chipara echichirange nechisukuru korosi birasi byekerero igati ya maganienda mange wetere sibaseji twanyole chiskuru chete birasi byagachiru nonye ni guys tote ne marani yeito St Monica gebwate kerasi kenene wetere sibaseji para cheito igarubora chipara naenda babunga babagachaka kuomana bono lende naenda ubatagete chibaseji bachirusie ase national government bache kuchira ni guys ebunge yabo ya county igais togo chikoenda ntogo ikera kende togo chikoenda twatachana twatebe chifomu challenge chifomu 20 chibasi chetu tuyachiberese national government ekero chiaberese national government igana otokonyora rero bakomochumba acha kosomia abana bakagasomia bande bakorukunga batari kogenda chisukuru cyo komenya imi abakwande si Arambe school agatoa chibesa totali kuboli maswali tali kuboli bunyomba kikwarwa chibasi chetu tuyachiberese national government ano amangana arabere boronge igo we support period yenga tigetibwe chibese tutigare gorali siko control uboronge no mochumbo ito chavet aru orwanera linganeri tebi abande na baroba kubwatisie une tresara ya serikali na eligere linganeri yete bichagotokonya buna bana ase berengereryo byo bamenye abaiga nigo barorekana komochia abarai abo baretete kerengereri kiga nabuna nigo babegete amagani abo bosio no koigotia chinda chabo baroboka abanyene natali amaganio yo mokenyo kawaida kurubateregeta seni kiagetembe kurega ase county ya Kisii literane nguruko Daniel Untiri